Hello, Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke Finivation YouTube channel. Dan di dalam video ini kita berada dalam sesi correct plot untuk Miss Marvel punya trailer. Sebab dah keluar semalam, dah di-release malam. And surprisingly, this trailer dia comes out out of sudden. Dia datang mengejut tiba-tiba. Even insider pun tak expect that this trailer akan come out secara tiba-tiba. Sebab kita expect that this trailer akan di-release masa Disney Investor Day, tapi tak keluar. But sama dia keluarkan pada waktu ini, pada waktu yang tidak dijangka lah. Semalam tengah-tengah santai, tengah-tengah ngantuk, nak tidur, tiba-tiba trailer baru keluar, which is dia buatkan satu lagi hype yang baru lah untuk Marvel punya projek selepas ini kan. Sebab first and foremost kita akan dapat Moon Knight dulu. Dan aku dapat rasakan that this fasa Marvel sudah mulalah sekarang ni. Lepas dia Moon Knight, memang kita akan dapat tak henti-henti. Kita akan dapat Doctor Strange, Multiverse of Madness, Miss Marvel. Lepas tu maybe Thor Love and Thunder. Lepas tu She-Hulk dan sebagainya. Literally banyak gila projek MCU untuk tahun ini. But okay, kita akan correct plot untuk trailer Miss Marvel. Sebab basically trailer tersebut I think daripada pendapat aku, trailer Miss Marvel really attractive. Tambahan pula dengan background music of daripada The Weeknd, Blinding Light kan. Sangat bagus trailer tu. Dan dalam trailer tu juga dia ada menceritakanlah serba sedikit tentang Miss Marvel. Apakah dia tengah buat sekarang, dia ni sebagai apa, dan banyak lagi lah. Dan in fact di dalam trailer tersebut juga dia ada tunjuk macam mana that Miss Marvel ini dapat power dia, which is benda tu menimbulkan satu keraguan lah di antara some of komik Miss Marvel fan. Literally Miss Marvel punya komik ni aku tak baca. Jangan tanya aku baca tak. Aku tak pernah baca komik Miss Marvel, but aku tahulah sedikit tentang Miss Marvel ni. Dan untuk komik Miss Marvel ni, dia terjual dengan sangat bagus lah. Orang-orang di sana dan di luar sana yang meminati karakter Miss Marvel ni really enjoy that komik. Tapi somehow dalam trailer tersebut dia terdapat beberapa pertukaran, terdapat beberapa twist di dalam trailer tersebut berkenaan dengan karakter Miss Marvel ni, which is nanti kita akan ceritakan lah. So Miss Marvel ni dia dibintangi oleh Iman Vellani sebagai Kamala Khan, of course lah. Dan dia juga the first Muslim superhero di dalam MCU ini. First Muslim. Sebab aku tengok kat komen reaction semalam, ramai yang bertanya that is this character adalah Muslim. Yes, dia adalah Muslim. The first superhero yang appear sebagai seorang yang Muslim di dalam MCU punya live action ni lah. Dalam komik pun dia Muslim, tapi when it comes to live action, benda ni akan jadi satu benda yang besar lah. Even the director of Miss Marvel ni pun seorang beragama yang Islam lah. So based on the trailer tu kan, Miss Marvel ni dia mengisahkan tentang seorang teenager yang bernama Kamala Khan. Dan dia ni giat untuk menjadi superhero, sehingga kan korang dapat witness lah yang dia ni leka dengan pembelajaran dan juga hidup dia. Dan di dalam trailer tersebut lah, kita juga dapat tengok lah dia ni seperti masuk ke perbincangan di antara pengetua sekolah itu dan juga Miss Kamala Khan ni kan. Sebab dia ni terlampau berimajinasi lah untuk menjadi one of the Avengers, one of the superhero. Sebab Kamala Khan believe that in this world, in this particular world, terdapat superhero, dan maybe aku ni might be one of them. Dia expectation dia ada macam tu lah. Tapi benda ni disebabkan salah satu core dia, sebab Miss Marvel ni kan, Kamala Khan ni dia really meminati superhero, woman superhero. Dan juga dalam trailer tersebut kita dapat tengok pada baju Kamala Khan tu, kita dapat tengok Carol Danvers, lepas tu ada Valkyrie dan juga The Wasp, kita dapat tengok tu, which is dia really fanatic about superhero. Tapi the first superhero yang dia paling minat, even benda ni dah dimention dalam komik, which is Captain Marvel. Dan untuk karakter Miss Marvel ni, dia bukanlah berakhir dekat series ni. Lepas ni dia akan muncul lagi untuk another project, which is dekat filem pawagam yang berjudul The Marvels. Yang juga dalam The Marvels tu ada Carol Danvers, ada Miss Marvel dan juga Monica Rambeau ataupun Fronton. So lepas daripada Miss Marvel ni, kita akan dapat tengok baliklah Kamala Khan di The Marvels pada tahun depan. So kita bincangkan sedikit lah tentang, which is aku rasa ramai lah yang bahaskan about this thing, iaitu superpower untuk Kamala Khan ni, iaitu Miss Marvel. Sebenarnya superpower untuk Kamala Khan ataupun Miss Marvel ni dia quite changes, dia quite berubah daripada apa yang kita tengok dalam trailer tu. Dia tak sama macam komik, literally tak sama langsung. Tak adalah tak sama langsung, tapi dia konsep dia tu macam lari sikit. Dan ada orang yang suka benda ni, maybe juga ada orang yang tak suka benda ni. Sebab macam aku cakap tadi kan, dalam komik Miss Marvel dia implementkan satu superpower yang tak sama macam dalam trailer. Dan fans yang baca komik Miss Marvel tu really love about that comic issue tentang Miss Marvel ni. Dan apabila kita tengok dalam live action nanti, series Miss Marvel ni, apabila superpower dia tu tak sama macam yang ditawarkan di dalam komik,
there might be some people akan marah lah about this thing, tapi aku as a person yang aku tak baca komik about Miss Marvel dan semuanya, aku terima lah benda tu kan. So aku tak, maybe ada two side point of view dalam benda ni. Tapi kalau difikirkan balik, aku rasa MCU dia tak pernah mengecewakan lah fans dia, walaupun ada certain twist, certain benda yang diubah dan sebagainya. Aku rasa so far aku okay lah, selain daripada Taskmaster dan sebagainya tu. Tapi aku rasa so far okay cara mereka ubah ni. Contohnya macam karakter paling dekat yang aku boleh cakap is Shang-Chi. Shang-Chi pun karakter dia ubah agak. Kalau dalam komik superpower dia lain. Dalam komik dia superpower ke tak silap aku, dalam komik dia mampu berlawan saja, martial art. Tapi dalam Shang-Chi kita punya ni, dia pakai Legend of the Ten Rings nanti kan. So basically itu adalah satu perubahan yang, bagi aku perubahan yang baik lah sebenarnya, untuk memberikan satu lagi impak yang lagi bagus daripada apa yang komik tawarkan. Bagi aku itu adalah my personal opinion lah about Miss Marvel ni. So basically dalam komik kan, Kamala Khan ni dia dapat power dia daripada Terrigen Mist, di mana ianya terhasil daripada Terrigen Crystal, dia bercampur dengan air. Dan Terrigen Mist tu dia telah aktifkan Inhumans gene di dalam badan Kamala Khan. So dalam komik Kamala Khan ni dia merupakan Inhumans lah pada zaman moden. Sebenarnya Inhumans ni dia adalah satu projek daripada Chris pada waktu dulu. Lepas tu manusia ada certain manusia yang ada Inhumans punya genetik ni, contohnya macam Black Bolt dan sebagainya tu kan. Dan Kamala Khan adalah salah seorang daripada dia. Dan Terrigen Mist tu lah yang mengaktifkan genetik Inhumans di dalam badan dia. Itulah komik. Tapi dalam trailer semalam yang kita tengok, Kamala Khan dapat power dia daripada satu bracelet yang dia jumpa dekat bawah tanah kan. Dan probably that bracelet tu dia ada something kaitan. Aku rasa dia somehow dia ada kaitan dengan Chris lah. Aku berharap begitu. Kalau tak, dia lari kuat jauh lah. Sebab that bracelet itself, dia macam keluarkan cosmic energy. Dia tak sama macam dalam komik. Ramai yang berspekulasi bracelet yang Kamala Khan pakai itu dipanggil sebagai quantum bands, ataupun bracelet yang mampu untuk keluarkan satu energy manipulating stuff like that lah. So dan juga ada yang mengatakan itu adalah prototype kepada Nego Bands daripada Chris Empire, yang ditinggalkan oleh Chris Empire. I hope benda tu samalah macam apa yang diperkatakan, which is somehow dia akan relatekan macam mana datangnya that bracelet yang bagi Miss Marvel ni power. Dan sebab dalam komik dia macam aku cakap tadi, dia genetik Inhumans tu dia diaktifkan. Dan disebabkan itu Kamala Khan ni dia dapat superpower morphogenetic, di mana dia dapat manipulate molekul di dalam badan dia, dan juga untuk mengubah bentuk badan dia, size dan juga density. Dia macam stretchable sikit lah Miss Marvel ni dalam komik. Dia boleh regangkan tangan dia, dia boleh besarkan tangan dia boleh besarkan diri dia, memanjangkan diri dia dan sebagainya. Sama macam Mr. Fantastic. But in this dalam trailer tu, dalam Miss Marvel ni, kita akan dapat tengok that Kamala Khan dia mengeluarkan satu cosmic power, bukannya meregang ke badan dia, tapi konsep masih sama lah. Dia masih menggunakan tangan dia menumbuk yang besar tu, sama macam dalam komik. So aku rasa dia tak lari jauh sangat lah. Dan the bracelet itself, dia somehow diorang ni semua, aku harap diorang developkan the band the bracelet tu lagi dalam lah. Kalau taknya mesti akan ada certain orang yang berfikir macam, oh lah, Miss Marvel ni power dia datang daripada bracelet je ke kan. Aku harap diorang teliti dengan lagi dalam lah tentang bracelet tu. Kalau tak, akan ada orang-orang yang berfikiran macam ni. Aku harap contohnya dia buat macam bracelet ini memilih Miss Marvel, memilih Kamala Khan sebagai Miss Marvel, dan tak ada orang lain boleh ganti Kamala Khan ni pada waktu itu kan. Sebab tu Carol Danvers ajak dia untuk pergi ajak dia join satu misi bersama dengan Photon, Monica Rambeau kan. Aku harap macam tu lah, dia tak sia-siakan benda tu. Aku harap dia guna sama konsep macam Green Lantern walaupun dia nampak macam Green Lantern dalam tu kan. Aku harap dia guna konsep sama, di mana Hal untuk Green Lantern, siapa nama dia? Sorry, aku tak ingat nama dia. Tapi in the way, kalau korang dapat cincin Green Lantern tu, maknanya hati korang ni pure, korang ni berhak untuk mendapat superpower itu. Aku harap ada explanation lah about this thing. Dan juga ada certain scenes tu kan, lepas aku rasa somehow dia ada dekat prom lah. Kamala Khan dia ada dekat prom, lepas tu tiba-tiba dia twist, dia macam somehow pergi ke dimensi yang lain. Dia nampak seperti tu. Aku tak sure if apabila dia memakai first time dia memakai gelang tu, lepas tu
tiba-tiba dia dapat tengok The Crease ke kan, contoh kan. Aku tak ada report yang solid about this, ni contoh saja. So itu adalah perubahan sedikit lah untuk superpower Kamala Khan ataupun Miss Marvel ni. Dan after that aku suka juga scene di mana dia menunjukkan that Kamala Khan ni dia seorang yang Muslim, dia beribadat, dia solat, dia menunaikan solat. Dan aku harap pengarah untuk Miss Marvel ni dia tak main-mainkan lah. Aku rasa dia tak akan main-mainkan lah this Muslim superhero ni, sebab pengarah dia sendiri pun seorang yang Islam. Maybe dia akan implementkan elemen of Muslim ke dan sebagainya. Aku rasa dia tak main-main lah about those things, sebab there might be a people yang against dengan the idea of memperkenalkan Miss Marvel, a Muslim superhero dalam ni. Sebab kalau korang perasan lah, dalam MCU punya filem kan, dia tak menyentuh sangat religious dan sebagainya. Dia tak menyentuh macam Tony Stark is a Christian ke, tak, dia tak sentuh benda tu. So it is quite fresh sebenarnya to touch a religious thing, lagi-lagi Islam kan, kita as a Muslim dan sebagainya. Aku harap dia sentuh dengan sangat teliti lah tentang those element of Muslim. Dan of course aku juga nak cakap pasal karakter-karakter yang berada di dalam Miss Marvel yang aku dapat detect, I guess. The first one adalah Mephisto. Tak ada, bukan Mephisto, that girl yang always bully Kamala Khan. Dia nampak as a bully lah over there. Dan perempuan itu adalah Zoe Zimmer yang dilakonkan oleh Lauren Marsden. Dia lah yang bully Kamala Khan tu, iaitu Iman Vellani. Dan dalam komik Zoe Zimmer ni dia juga bully juga Kamala Khan, but later on dia grow up as a person yang menjadi kawan rapat lah untuk Kamala Khan ni. Seterusnya kita ada juga Bruno Carelli. Bruno pun aku detect kat dalam trailer ni, which is dilakonkan oleh Matt Lintz, which is Bruno Carelli ni adalah salah seorang daripada kawan baik Kamala Khan lah. Dan dalam komik juga Bruno ni merupakan salah seorang yang the first person yang tahu tentang identity Miss Marvel ni. Dan juga of course lah, aku rasa obvious kot yang Bruno ni ada crush dengan Kamala, sama macam dalam komik. Aku rasa obvious gila, walaupun Kamala Khan dia ada crush dekat someone yang lain kan. Dan juga ada a glimpse of Red Dagger dalam trailer Miss Marvel ni. Red Dagger ni kalau ikutkan nama sebenar dia adalah Karim. Dan untuk Red Dagger ni, dia adalah salah satu karakter yang original karakter lah yang muncul dalam Miss Marvel punya komik. Dia migrate daripada Pakistan pergi ke New Jersey City, dan dia menggunakan skill yang dia ada as a vigilante dan namakan diri dia sebagai Red Dagger. Dan itu adalah certain karakter yang aku dapat spot lah, selain daripada Mak kepada Kamala Khan dan sebagainya. So apa pendapat korang tentang superpower? I think that is a conversation yang perlu dibincangkan lah, about superpower Kamala Khan yang seakan-akan seperti Green Lantern. I think for me yang tak membaca komik Miss Marvel yang sukses tu, I think it is acceptable lah. Satu perubahan yang acceptable, bukan perubahan yang tak elok ke. It is quite make sense lah, sebab nanti soon Fantastic Four pun akan diperkenalkan. Dia tak nak ada issue where power dia ni seperti Mr. Fantastic, kenapa dia tak join je Fantastic Four dan sebagainya. Aku rasa itu adalah satu idea yang bagus lah, dengan memperkenalkan origin yang berbeza, origin yang quite fresh daripada apa yang disediakan dalam komik. Itu pendapat aku lah kan. So apa pendapat korang about Miss Marvel punya trailer semalam? Bagi aku itu adalah salah satu trailer yang very cool to see, campur dengan lagu background The Weeknd. Aku really enjoy. Tengok trailer pun aku dah enjoy. Aku really tak sabarlah untuk this Miss Marvel. Satu series yang tidak heavy. Aku rasa tidak heavy macam Moon Knight. Satu yang series yang fun, full of comedy, drama. So I'm really tak sabarlah untuk Miss Marvel yang akan keluar pada 8 Jun nanti. So apa pendapat korang about Miss Marvel? Leave your comment down below. Aku nak tahu pendapat korang about superpower ataupun about character, about plot di dalam Miss Marvel yang akan disajikan nanti. So with that being said, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye semua.